Berkat Pisol, puji Tuhan, saya minum 1 paket saja dalam sebulan. Saya sudah sembuh. Nama saya Esther Siombing, umur saya 63 tahun. Pada awalnya, batuk ini nggak sembuh-sembuh. Memang hasil dokter saya dibilangnya TBC. Terus saya harus disuntik, saya nggak mau. Sudah ganti gonta-ganti dokter, nggak sembuh-sembuh. Kebetulan seminar di Jakarta, masalah Fitsol. Ketika saya minum selama 2 minggu Pak, berturut-turut itu dahak keluar sebenarnya Pak. Ternyata di samping batuk ini banyak Pak penyakit saya, maklumlah sudah tua. Saya bawa ke dokter tulang, katanya saya itu ada saraf terjepit. Kemudian saraf terjepit ini harus dioperasi, kita kikis lemak-lemaknya. Makanya saya nggak laksanakan apa yang kata dokter gitu loh Bu. Seiring dengan minum itu, 1 bulan ini kaki udah bagus Bu. Kemudian biasanya kalau bangun tidur kita yang sudah tua, biasanya ini kram kan Bu. Nah itu seiring dengan itu juga kramnya juga hilang gitu loh. Berkat Pisol saya sudah sembuh dan juga sekarang sudah mau 3 bulan ya Bu. Saya biasanya nggak pernah itu maraton itu nggak pernah. Tapi maraton tuh sampai jauh saya masih bisa. Tidak sesak napas, tidak sakit kaki, tidak ada penyakit lagi Bu. Biasanya kalau kita maraton sedikit aja ini sakit. Ini tidak ada loh Bu.